nanindugan si Senador Tulfo na ang mga social media platforms dapat na panimbagon sa parotrong pagtugot na maglakop ang mga bayolente as nakakagimbal na kontenta urog na kung imbelto ang mga kahubenana sa privilege speech ni Tulfo sa senado. Pinagkwestyon kaini ang padagos sa paglakop kan mga litrato as in video online na igwaning relasyon sa nangyaring pambabadil sa eskwelahan sa syudad ng Zamboanga asin man sa syudad ng Tacloban. Sugun iususugman ki Tulfo ang mga pamantayan kang komunidad kan mga plataforma malinaw na nagbabawal sa graphic violence asin content na pwede sir makadanyar sa mga kaakian. Alagad, sinisay naman ang pagkakagwasanan ng mga polisiya bagong bastante kundi ini epektibo na ipinagpapautoba. Nanindugan man si Tulfo na dai dapat gibuhon na entertainment o viral content ang kriminalidad asin pagtios kan mga biktima o rugnaan mga kahubenesan sa nasyon. We must not prejudge anyone who has not been convicted by a court, but neither should social media companies be allowed to turn tragedy into viral content. Ang krimen po ay hindi pang entertainment. Ang paghihirap ng biktima ay hindi po content. At ang mukha ng isang batang biktima man o suspect ay hindi dapat maging viral material. We are not asking social media companies to censor legitimate journalism, public interest reporting, or lawful expression. What we are asking them is to exercise reasonable and effective responsibility when content clearly violates their own published standards, and more importantly, when it threatens the dignity, privacy, and safety of our children. Yan man ang tingog ni Senador Tulfo.